So guys, today I'm going out on the street. I want to reward just two persons, two persons that will show me kindness on the road. I want to prank two persons, telling them that I don't have transport to go back to where I came from. Anybody that offers to help me, I don't have much to give, but little I have, I just want to reward just two persons. So guys, follow me. Let's go. Abeg, no vex. From Akwa Ibom State come. I come see my friend for wey dey stay around here. They tell me say he don travel, relocate go Lagos. And I no come go, but the whole money wey I been go, now I use, I don spend am finish. I no get another money now to come carry pay transport go back. And I never even eat anything. I wan beg, abeg, whether you fit help me. My madam no dey around. Person dey around. Thank you. Oba, how far? How your side now? Good afternoon. No vex, abeg, I fit ask you to beg you for something? You know say I come here, come see my friend wey dey stay around here. Around this side. And dey stay around here. So as I come, they say the guy no dey again. Say the guy don relocate go Lagos. And as I dey now, your man dey stranded. I no shishi, nothing come me. I never even chop, abeg. I just wan beg whether you fit assist me, anything at all. Make I use for my side, abeg. Baba, me, as you see me here, I no go lie for you. Nothing don come out from me. Nothing don come out. Abeg. But most wetin God go fit do now. I no too hold anything for my hand. And anything at all, at all, at all, at all, anything wey dey just. But you no call the person before you come. Him line dey switched off. I ask people wey dey stay around, they say him don relocate. Abeg, abeg. True. And this waka na far waka for you. Ah, you don say abeg. No problem. Na ma check na the list wey I get. Na you just use am. Abeg. Oba, you do well. No problem. You do well. Thank you. No issue. Thank you, boss. Thank you. You know say, actually, I no really come beg. Okay. The way things dey now for country, you know say things dey hard. E dey hard. Plenty people dey feel say wetin you get no even dey enough to help yourself, not to talk of to assist another person. But as you to get mind, give me this. Hey, you do well. You do well, I dey tell you. You know say to give, no be how much wey you get. Na the heart. Yeah. Person wey no fit give person 1,000, no fit give 1 million. Na so. I dey tell you truth. To give me this age, you do well. You know say poor person no be who dey road beg. Na who you know say better pass. Your neighbor wey no get food chop, and you fit chop at least, assist. You get two shoe, your friend no get. You fit tell am one, you no go wait until him beg you. You do well, you do well, you do well. Problem. People go outside. But as you know say I come out like prank. I say anybody wey go fit assist me. I don already beg some few people there. Okay. Some of them no gree. So I just say anybody wey go fit assist me, I go. So you go hold this one on your side. No problem, Baba. You don try for me. You go hold this one. See your age. No problem. You do well. You don, na you do pass sef because you don even deliver me. I no believe am. You do well. Thank you. Be here, my people. Hey, Oga mi, I see you.